Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus os. Ntawm no kuv yog Nkauj Ci Thoj. Kuv zoo siab hnub no kuv tau los txais ib txoj neej neeg los yog hais tias ib txoj kev hlub uas muab tuaj ntawm tus viv ncaus hu Nas Lis. Nas Lis thiab Tub nkawd txoj kev hlub kuj yog sib hlub thiab sib pom nyob rau hauv Fev xwb, tiam sis nkawd kuj muaj txoj kev hlub uas loj tshaj plaws li. Tab sis vim raug cov laus txwv txiav, thaum kawg nkawd thiaj li sib plam lawm. Es txawm kuv yuav muab piav tau zoo li cas los nej sawv daws ua lub siab ntev nrog kuv mloog thaum pib mus txog thaum xaus, seb nws ho yuav hais tau tu siab npaum li cas. Tshwj xeeb tshaj plaws ntawd yog hais tias thaum uas Nas Lis neb ho tau los hnov lawm, qhov twg kuv hais ho tsis zoo los thov nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Ua tsaug. Thaum kuv ntsib kuv tus hluas nraug, kuv thiab kuv tus hluas nraug wb sib paub sib pom nyob rau hauv Fev. Kuv tus hluas nraug hu Tub no, ho kuv hu Nas Lis. Wb sib tham los mus tsis tau ntev thiab, tab sis wb kuj sib nyiam lawm. Tab sis thaum ntawd ces wb muaj 15 16 xyoo xwb. Wb sau ntawv li ntawm hauv Fev li ntawd tag, ces wb txawm cia li tsis tau sau ntawv li lawm. Twb tau ob peb lub hlis tom qab no, kuv mam li rov pom Tub sau ntawv tuaj rau kuv. Thaum no kuv thiaj hais rau Tub hais tias kuv yuav tuaj mus tos Tub lawv lub zos. Ces Tub thiaj hais rau kuv hais tias yog kuv yuav tuaj mus tos Tub lawv lub zos, ces kom kuv tuaj mus saib Tub thiab. Ces hnub no wb thiaj li tau tham li ntawd tag, kuv thiaj li tau tuaj mus rau tom Tub lawv lub zos. Hnub no kuv tau tuaj mus txog tom Tub lawv lub zos, ces wb kuj tau hais tias sib pom lawm thiab. Thaum wb sib pom lawm ua rau kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv kuj nyiam Tub thiab, tab sis kuv tsis paub hais tias Tub puas nyiam kuv. Ces Tub thiaj tau hais rau kuv hais tias kom wb mus ua si. Ces kuv thiaj teb rau Tub hais tias pais los pais. Ces hnub no wb thiaj li pais ua si. Tub tuav kuv sab tes, ua rau kuv zoo siab heev. Wb mus ua si ib hnub los ces kuv thiaj li rov qab los tsev lawm. Tub thiaj sau ntawv tuaj rau kuv hais tias koj mus puas tau txog tsev os Nas Lis? Ces kuv thiaj teb Tub hais tias kuv mus txog lawm os. Kuv thiaj hais rau Tub hais tias wb sib pom tag lawm es koj puas nyiam kuv os? Tub thiaj hais rau kuv hais tias kuv nyiam koj kawg mas, tab sis koj puas nyiam kuv mas? Ces kuv thiaj teb hais tias kuv nyiam koj kawg. Ces dhau ntawd wb thiaj tau sib tham los tau plaub lub hlis. Kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis nyiam Tub, kuv niam thiaj hais kom kuv txhob tham Tub lawm. Tab sis Tub wb txoj kev hlub nws loj heev li lawm, ces kuv los kuj ua tsis tau ib siab thiab, ho Tub los kuj tso tsis tau kuv ib yam nkaus li thiab. Tab txawm hais tias wb yuav sib tso tsis tau los, kuv yeej paub lawm hais tias txawm wb yuav sib tham mus los, wb yeej yuav tsis sib tau. Vim hais tias kuv niam lawv tau yuam kuv kom kuv mus yuav cov neeg muaj nyiaj, es kuv lub neej thiaj li tsis txom nyem. Kuv twb xav muab hais qhia rau Tub hais tias kuv niam lawv tsis nyiam Tub, es kom Tub ua ib siab. Tab sis kuv ho ntshai tsam Tub ho tu siab thiab, ces kuv thiaj li ua twj ywm tsis qhia rau Tub. Muaj ib hmo Tub thiaj li tau tuaj saib kuv, ces Tub thiaj hais rau kuv hais tias kom wb haus ntshav tes. Ces kuv los kuj hlub Tub heev li thiab, ces kuv thiaj li kam nrog Tub haus ntshav tes ua ke. Thaum ntawd los Tub kuj hais rau kuv hais tias, Nas Lis, sib hlub lawm ces haus xwb mas. Ces kuv kuj xav hais tias haus los haus, txawm saum neej tsis tau los mam mus sib hlub nyob rau hauv nruab dab. Thaum ntawd tag li ntawd ces wb thiaj li tau haus ntshav tes ua ke. Thaum uas wb haus ntshav tes tag ua ke ntawd lawm, kuv thiaj li xav rau hauv kuv lub siab hais tias, Ua cas es Tub yuav hlub kuv ua luaj? Tub, koj twb tsis paub hais tias kuv twb yuav muab koj tso nyob ib leeg lawm os. Zaum no ces wb haus tag lawm tiag tiag. Thaum wb haus tag lawm ces Tub thiaj hais rau kuv hais tias, Nas Lis, tam sim no mus ces wb ob leeg yog ib txoj sia lawm xwb, tsis pub leej twg hloov siab nawb. Nco ntsoov os Naj Liag, ib hnub dhau ib hnub, kuv paub tias zaum no kuv niam lawv kom kuv mus yuav lawv lawm tiag tiag. Kuv thiaj dag rau Tub hais tias kuv yuav mus kawm es kom Tub nyob tos kuv. Ces Tub kuj teb rau kuv hais tias, txawm koj mus kawm lawm los kuv yuav nyob tos koj Naj Lis. Tab sis Tub twb tsis paub hais tias kuv dag Tub xwb. Tub, kuv xav hais qhia rau koj hais tias mob kuv lub siab heev os, me nrog Hmoob a. Lub sij hawm los txog kiag hnub no, kuv mus yuav txiv lawm os. Yeej tsis muaj ib tug txiv neej uas hlub kuv npaum Tub, ua rau kuv yuav luag tuag tiag tiag. Tub, zaum no ces kuv thiaj li rov qab hais rau Tub hais tias, Tub, koj txhob tos kuv lawm nawb mog. Txawm saum neej no wb tsis sib tau los, hauv nruab dev mam sib tos Tub. Tub thiaj hais tias, Naj Lis, koj mus kawm ntawv xwb, ua cas koj thiaj hais li ko na? Txawm ntev npaum cas los kuv yeej yuav nyob tos kom txog hnub koj rov qab los. Kuv thiaj tias, yog mas, kuv mus kawm ntawv xwb os, tab sis koj txhob tos kuv lawm nawb mog. Tub thiaj hais rau kuv hais tias, yog ua cas qhia rau kuv seb, koj tsis hlub kuv lawm los? Koj tsis hlub kuv, koj cog lus rau kuv ua dab tsi mas? Tab sis Tub tsis paub hais tias mob kuv lub siab npaum li cas, los vim hais tias yus yog ib leeg ntxhais. Ces kuv thiaj hais rau Tub hais tias, yog ib chim koj sau ntawv tuaj es tsis pom kuv teb lawm no ces kuv mus kawm ntawv lawm nawb. Es kuv mus kawm ntawv kuv muab xov tooj kaw lawm, kuv tsis kov xov tooj lawm, koj sau ntawv tuaj los tsis muaj leej twg teb koj lawm os. Thaum kuv hais li ntawd tag rau Tub, kuv thiaj li rov qab muab xav, ua cas es kuv yuav ua siab phem ua luaj li rau Tub thiab os. Kuv twb mus yuav txiv lawm los kuv twb tsis qhia, es kuv tseem dag hais tias kuv mus kawm ntawv kom Tub nyob tos kuv ua dab tsi ne? Thaum no kuv thiaj li nrog kuv tus txiv los mus lawm, mob kuv lub siab tshaj plaws li. Kuv thiaj li rov qab qhib xov tooj, kuv thiaj li rov qab sau ntawv rau Tub. Ces Tub thiaj hais rau kuv hais tias, koj tseem tsis tau mus kawm ntawv los, los yog koj dag kuv xwb na? Kuv thiaj teb Tub tias, Tub a, koj ua ib siab mog, kuv yuav txiv lawm os. Thaum no Tub paub hais tias kuv yuav txiv lawm, Tub mob siab heev. Tub thiaj hais rau kuv hais tias, ua cas koj tsis hlub kuv li? Tsis hlub ua cas tsis qhia? Kuv thiaj hais rau Tub hais tias, Tub, koj tsis yog ib leeg ntxhais, ces koj tsis paub os. Luag kom yuav leej twg ces luag yuam kom yus mus yuav xwb. Tub a, kuv thov txim os qhov uas kuv tsis qhia rau koj, vim kuv yog ib leeg ntxhais ua tsis tau li txoj kev xav. Tub thiaj hais rau kuv hais tias, yuav lawm ces sib sib hlub mog, ho kuv ces tsis tham hluas nkauj lawm os. Tub thiaj rov qab hais rau kuv hais tias, yog hnub twg leej twg xub tuaj no, nco ntsoov mog, rov qab los sib tos. Kuv tsis paub teb Tub li cas, kuv thiaj hais rau Tub hais tias, yog hnub twg koj yuav poj niam, ces qhia kuv paub thiab mog. Muab xav tias kuv yog koj ib leeg muam thiab nawb. Es Tub thiab Nas Lis nkawd txoj kev hlub ces kuv muab tham los xaus li ntawm no xwb. Kuj yog ib txoj kev hlub uas mob siab tshaj plaws li. Mloog lawm ces los los kuj muaj li os. Txawm hais tias kuv yuav muab tham tau zoo li cas los ua tsaug rau nej cov uas los koom thaum pib txog rau thaum xaus thiab. Muaj tej qho nws ntev ntev li ces kuv muab txiav tawm lawm. Es vam hais tias koj tus uas los mloog, koj yuav zam lub txim pub rau kuv Nkauj Cib Thoj thiab. Vam hais tias nej leej twg tau los hnov txoj lus no lawm, thov kom nej tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li rov qab los sib ntsib rau txoj tshiab tom ntej no.